To aphrangsi arnivang ladak neli Jiten Phangcho Jyoti Presents a-channel nangkelangdunver, nangkelangdunbom kaiketa ingtonte pin pen labangso video neli kipi abatai tin nangkelangdunver akorte lapen ingjir lapen pei po phurun atum aphan sitame neli ning aklong pen nanglitum aphan aphrangsi neli ahin pen kardom pilo, kardom. Lasi pini lake APHLC atum kedamtang arni pen chiklo jonphli aphrang pen labangso mass rally kepadoji aputhak Diphu along chesongponji pusi labangso aphrang pen pachetanglo. Labangso a-program kedunji aphansi neli ta kedamtang arni pen ta chesiklo, je tarik 20 arni nanglele ako ke neli chesiklo. Seta pini haladak kachesong along dun thekthedetlo, pima neli ok kerengno dokok pen apot lapen neli isi neli ok lapen neli phu artingdir lapusonlo. Amatsi neli dun thekthedetlo. Pini nurse ni sitame kebeloklo, pidap pen ta kedoloklo. Si dovai cho pensi neli non masap o neli ok kedome dolo. Si neli ok domelo apotsi neli pini a-program heihei koson angdengsi dengponlo ma, mate armu ko-an chetong ma, mate kopine akesung kasiksak do ma ma, thangta kesung ta ave ma, labangso aputhak social media along kechelangdunji aphansi neli YouTube ingpulo. Bonta labangso kangpu un ahut neli isi lake ningduksi theklong ronglo. Pima ilitum Karbi arat atum kachesong labangso aputhak nangkekam khedun ke pini bongho sina Karbi Anglong kedopik pen ajok lapen pini Team Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum sitame bang akhei bang keche kebi atum aphansi jasemet kaphere dokok apotsi je APHLC atum ke lake akaprek le keklem kali, akaprek asong kali, lake itum Karbi Anglong hemprek kehang aphan lapen Autonomous State lapen la Sixth Schedule kedotang ai Sixth Schedule sitame kosonsi kacheraikom thekji aphan, keche kebi atum pen kosonsi kachesongji aphan lapen ilitum longle phelang Karbi arat aso atum kosonsi kejok vandunji aphansi kachesong pinak pu chinisi alangtum meeting kedo batai tin ba ajat a-program sitame nangkekhangdun dolo, lasi pini ta nangkekhangdun dokoklo. Labangso video ketheklong pen apotsi neli ningduklo. Pini meeting arleng dopikpo ba mass rally ko-ansi chetong ma pu kelangji aphan arleng ongdung ketheklongji kali, arleng komsomsi theklong ronglo. Lapen along along pen ke gari kekhang lapen police atum agari ponpidet dat lapusonlo, dak Kheroni Pherangpi along ke. Jo lapusonsi kedokok pen apotsi neli labangso video selamlo. Lasi labangso video kecheng pen kejut an sitame nanglitum nanglangdun tha, ilitum chethan nam sina. Nanglitum arjuselet hui tahai. Bonta me kachesong ke lake ilitum ke lakledet nangji. Lapen ining kangsamse alam abang ke kaiketa itum ke ningjever nangkokpo. Apotsi ilitum labangso video neli kevanthu abang ke pini aphan chot kali, kaiketa ketheklong ining kangsamsedet pen apotsi neli labangso video selamlo. Lasi ilitum ladak pini APHLC atum la Autonomous State aputhak lapen PGR VGR aputhak lapen Article 19 ateng pen kachesongponji lapen Article 244A lapen 125 lapen 275(1) along aputhak alam heiheisi ahokpet pen ilitum aron ateng pen Council along lapen Karbi Anglong implement pemeji aphansi chesongponlo. Labangso kachesong aputhak chinisi ajakong kepabobji aphan, ajakong kapavedetji aphan, ning isi kepavedetji aphan, Karbi hiyan asong nangkethakdunji aphansi alangtum kaiketa kam klemlo, lapen ajoksi bang akhei keche kebi atum si nanghaidunbomlo. Lapen ajoksi ilitum Karbi atum kerembomlo. Laso kerem pen ajoksi ilitum aning kehang Article 244A setame pini anta ilitum ahokpet pen ilitum implement thekthedetlo. Lapen Sixth Schedule ta ilitum aphan B.R. Ambedkar tame nangtokpilo, seta pini anta ilitum ahokpet pen ilitum Sixth Schedule along area along setame bang keche kebi atum longle phelang nangkenam, nangkecheraidun, hem nangkechikim, Lasonsi plengset. Ihin endet, ihin endet, ihin nangnamdet, ihin nangnamdet. Pini Karbi Anglong alongle aphan ingsek nilo. La-anchot kali, dak Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong keja atum aphan anta pini CEM, EM, MP, MLA, latum aphan an setame pini ajakong pave-etlo. Pini MP abatai batai chetoilun setame Parliament along thangta paningjedun longle. Lasonsi manlo. Kether dokoklo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari Tuliram Ronghang aphan an setame pini Modna Chauhan setame alangli kether dolo. Pini alangli thangta chethan haihedetlo, phatek beng haihedetlo. Pini Karbi an ansi chinep arelo, Karbi an kechokche aphansi social media along, YouTube along comment kechokche si pini nep varvarlo. La PGR VGR alongle setame kedamtang tame KSA atum areng solo, lapen ajoksi hur chodolo. Autonomous Council Karbi Anglong klem hirlo. Ron thama ansi kedo nimi lapu anlo setame labangso alam aphuthak tame Autonomous Council atum Tuliram Ronghang pen amatsi amethang chechaklo je la PGR VGR alongle ke eviction vekpo lapen klem vekpo, notice pale vekpo pusi. Halaso arni Karbi akhei atum kehailo pusi ning arong chipilo. Penang atum chirulo. Seta non aphi aphi ke ingsamrilo. Election pajudet nangpo, election judet ta klem thekthedetlo. La-anchot kali ako inut banghini songja atum chelangthusi kedamtang tarik 6 arni tame ladak Diphu along PGR VGR alongle eviction si tikte netum ke justice longvek nangji lapen ahok labangso a-PGR VGR alongle abangke eviction vek nangji pu labangso memorandum council along ipak ipidamji aphan tame areng solo. Hala CEM, EM Tuliram Ronghang atum angno masi police atum Karbi akhei angno, Karbi arat angno si kechesong atum aphan choklo, thenglo, saklo, turlo, se chelang nanglo. Lasi bang nanghaidetlo. Lapen klempo pulo. Setame pini ante klemkle. Non abangke ha fencing si hingloklokpo pu. Fencing kehing chot ke thangta le avelo. Longle abangke bang cherai pamelo. Lasi PGR VGR alongle abangke 11,000 above. Labangso alongle aphuthak ke non 9,000 above avelo. Ante labangso aphuthak hadak monit kedode adim an abangke fencing si hingdam lapu pulo. Si lapu-an vet ke thangta kalilo. Lasi eviction thekthelo anke eviction longle dak kopi apotlo ma lake bang keche kebe atum si hala don ingkoi ra hini atum abang si bang labangso alongle aphan ke bang ke sit cheklo. Eviction ji aphan ke sit cheklo. Kopi apotlo ma puta lake Karbi Anglong Autonomous Council atum ke Team Karbi Anglong atum aphanta bang keche kebe atum si haidetlo. Lapulo pote jakong avelo, Karbi atum ke chesongji sitame, chedan sitame, methang longri along si bang keche kebe atum si nanghaidetlo. Neli kepudamji abang ke. Neli ning dukpik an labangso a-video ketheklong pen apot. Non chot kali. Kedamtang, kedamtang ta lason thaksi chesongnak, chesongnaklo. Lapen ako pini sitame lason thaklo. Peacefully pensi chesongji. Thanbak konane property si kephalangnoji kali. Lapen konane aphan abang si ketherdamji kali, kechokji kali. Kachesong eher tangrak illegal pen kali, sitame aron ateng pensi, peacefully pensi chesongji pu sitame pini anta meeting kedun atum aphanta pini ta khang varetlo, khanglaplo. Pini komsom pensi APHLC ta chesonglo. Army ongdung pen chesong thekthedetlo. Lasonsi ilitum aphan ithaklaplo. Pini Karbi Anglong DC ta dolo. Sordoso atum pen ta DC ta nangmanlo. Ta pini DC atum angno sitame pini Karbi atum aphan si khangchek. DC ta Karbi atum amat. EM, CEM ta Karbi atum amat. MP ta Karbi atum amat. Autonomous Council kechari ta Karbi atum amat. Kachesong ta Karbi atum amat. Kachekhang ta Karbi atum amat. Si lapulo pon ta itum kachesong deng kosonsi itum kepleng ma, lasi keplengpledetlo. Lasi ilitum kachesong anta plengpledetlo. Bang keche kebe atum si haidetlo. Pini ta bang aning nangrongdunpo mati. Khangchek unlo ke, padam longdetlo ke pu. Komatlo katherak nang ke? Karbi atum, Karbi pulote ladak DC avelo. Ladak doctor abang avelo. Ladak Autonomous Council Team Karbi Anglong ta ajakong avelo. Ha PGRVR along le-an setame bang nangsitlaplo, bang nangkhanglaplo, un-e. Lake itum chetheklonglo je Karbi atum kerem binonglo. Karbi atum kerem binonglo don atum korte atum, pini Karbi Anglong arat atum. Lasi Karbi Anglong atumsi non Karbi Anglong, Karbi arat atumsi remdet khayanglo. Thangta un-epinlo. PGRVR along le ta pa-eviction thekthedetlo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council atum tame bang keche kebi atumsi nanghaidetlo. Ilitum ladak Article 125 me avive si bang nangklemronglo. Article 244A setame bang nangtokpivok anvetlo. Akam bang kepachun thekthedetlo. Nang-implement pipedetlo. Lapen la Article 19 aron setame pini bang nang-ingdipetlo. Lapen 125 labangso bill aputhak setame ilitum aphan pini anta nanglarlaplo. Panchayat aron si nonke nangklembomlo. Ante itum pisi dolang ante. Kachesong batai tin ta areng keso, ahu keso. Chudhu ta PGRVR along le along kachesong dam ajoine si bang Bihari atum arlong pen var vak vaklo mati di. Ako non Diphu along setame lake Diphu along amatlo. La setame kedamtang 6 tarik arni ta lata PGRVR along le kachesong pen ajoksi areng keso bang police army atum kesak ketur Karbi atum aphan. Ako non setame APHLC atum pai le ko klemlilo, la pai ako meeting anta khanglaplilo. Ako ha PGRVR along le along council atum hadak Supreme Court pen tame aron dolo eviction ji aphan, illegal pen kedo atum an aphan ke eviction ji aron dolo, unlo, klem unlo. Police setame pini khangchek bang ha don kor hini atum bang ha High Court along case pidamdet bang pangsamri non PGRVR along le along ke eviction thei te eviction tame pu alam bang ke bang kaita motna johan ke nangbeking. Pini Karbi Anglong arat Autonomous Council kedo atum an setame pini thangta chethak-un thekthe. Lapen thangta klem nanghe. Karbi hiyan si chekhang aralo, Karbi hiyan si pachithu aralo. Lasi Karbi atum ke keremlo. KSA ta chesong un-elo, ne pudamji abang ke. Akaprek kaprek chesong un-elo, sorkar kedo atum ta la arpu batkok anlo. Thangta avelo. Pini ladak Karbi Anglong Autonomous Council non alangtum elected kedobom atumsi ajat akam ta klem unji mati. To klem un-edetlo. PGRVR along le along ta klem un-edetlo. Akaprek kangtui angneng ta klem un-edetlo. Article 244A along setame alangtum pini anta vanpi thekthedetlo. Karbi arat atum akachesong aputhak ke. Non ha keklemthu abang ke open for all. Longri kep. Labangso abang ke jorkangdetlo, la open for all, open halo. MoS, MoU kachetok aputhak anta pini anta thangta klem thekthedetlo. Pima Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong avedetlo. Alangtum jong hele do, lake rat atum nangkadinthap, nangkaputhap pusitame ajakong kave binonglo. Ladak PGRVR along le along tharli thekthedet, tharli un-edet, la hanlo ajakong kavedet ketheklong ke. Lasi Karbi Anglong arat do atum pini kachesong ke ilitum aling pen setame ereng ihu sonon nangkhamkhe ingsu arhang do setame ilitum kachesong ke ington nangne. Lasi non kachesongji abang ke ilitum ke ron mei hele kaman pen kali, kachechok kachetheng pran kache-en pen kali, ketek dam kali, personal punon, party pen punon, group divide pen punon, lahai kachesong ke che-etek athai avelo. Setame ilitum ke non abang kachesongji binong ke democracy aron pen itum chesong lonang, kaiketa thanverlo, kaiketa ningjeverlo. Lasi ilitum non abang ke la vote kejok pen ilitum ke chesong nang. La jongsi chesong thekthe pute ilitum ke lapu Karbi akhei ke lake kerem binonglo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan ta choningrilo. Lasi ilitum aphan ichenek ongchotlo, la ban ipinchong ongchotlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan an setame non Team Karbi Anglong atum aphan ta cheneklo. Alanglitum thangta klem paklem longdet mati. Thangta ajakong pavedet mati. Bang si nanghaibomlo. Lasi ilitum labangso sorkar aphan itum non kevangjilang abang ke matha pamera nangli vote ipak pen alanglitum aphan la BJP asorkar aphan dak ilitum Karbi Anglong abang ke keparemdetji aphansi itum ke kam klem nangpo. Lapu kali pute itum power anta avelo. Non la Sixth Schedule along lake kedotanglo. Ante la Sixth Schedule sitame kedotanglo aputhak sitame ilitum jongsi chirim pameme, chelang pameme pulote lahai ajakong anta itum aphan pavetpo. Anke mo Karbi Anglong Hemprek longpo sitame, Autonomous State dolo sitame, longlo sitame ilitum alongle phelang anke bang nangnamlap, nang-enlap, bang cherailap aphu Karbi Anglong Hemprek kelong ke ale avelo, arangpolo. Lasi labangso kangchotang kepadotang ason an ke itum rim pame nangji, lasi chesongbom nangji pusi neli ahin pen choningri-lo. Lasi pini labangso mass rally along pen sitame kekhang chot kali, abata bata nangkhangbom pusi neli ning duklo. Lasi labangso video kelang pen neli nangtum jakong do-ipo lapen nanglitum sitame kachesong aphan matha-ipo. En pini Karbi akhei atum keremlo pu chechinisi ilitum kaprek angdeng asong asai sitame itum klempon nangpo lapen ilitum la democracy aron ateng pen ilitum avote pak pensi ilitum ke laso asong aphan itum ke BJP aphan itum ke parem nangpo pusi neli ke choningrilo. Kardom.